vaatame nurgalöök number 1 selles kohtumises hoiti seal Mehibäris tulisti kinni ja oli Markus Jürgensonil hea võimalus pall ära panna, aga ei veel, tuleb jätku olukord uuesti löök. Kurja mängib seal päris mitmest mehest ennast korralikult mööda, läheb ikka edasi, paar meetrit veel väravas pall keskele, nüüd tuleb lüüa! Ei tule ära seda esimest ja vaat kui lõli, no miljoni dollari võimalus. See oli praegu see koht, kus juhkstas mäed hellistas mängudes tuleb. Nüüd on hea võimalus Jürgensonil sinna anda hoo peale. Nii see pall tuleb keskele välja. Nüüd on lõvikoht olemas, aga ikka ei lähe. Kas nüüd ei lähe see pall sisse? Kuusevil oli jälle hea võimalus. Peaga rahulikult Elesile ja sinna see jäi. Aga nüüd Topits kaotab ohtlikult palli. Ja võimalus foonal tulla. Ja võimalus lüüa. Ja võetaksegi ära. Rodriguezele läheb kollane. Ja võetakse, kas võeti nüüd penalt ära. Anna Pile väga pikka jooksu, siit ei tule. Jürgenson paneb ja paneb selle sisse 1-0 FC Flora. Läheb seda kohtumist juhtima ja virtuaalse tabeli järgi nüüd siis 2 punkti Ilmaades maas. Teeles hüppas õigele poole, aga lööb piisavalt tugev Jürgensoni poolt, et pall võrgus 1-0. Korra tulle paremalt poolt on Kuusev olemas, vasakult poolt olemas Saliste, nüüd on võimalus, Saliste võimalus ja ei tule seda palli. Nüüd tuleks pall parema kasti, nii on ja nüüd tuleb hästi sinna posti, ai ja siit oli nüüd, Mait Tomi muidugi selle vastu tõrje. Tu tõrje oli praegu ja hilines. Tuleb kiiresti sealt, Gerd Kamps, ei lahendab, vabandust. Väga hästi ja Teeles väga hästi sai näpud vahele, et see pall oli taha nurka kukkumas, aga nüüd omakorda teisel pool. See laevalt, ma kui jookseb üle, Lindpere, ai punel, taimis leek, Mike Toom teeb siit teise save'i ära. Ja ootas, et kes nüüd tuleb ja kes nüüd lööb, aga ära ootas ja jäi oma positi. Mänginud kaua ja hästi siia maani. Kuil nüüd võimalik, anda selt edasi Vasko Mannikumile, see ei tulemis! Kakui ei ole saa! Kaks korda annab ja tuld peale ja lööse pall sisse, aga ei tule ja 85. minuutil jääb see Kalju 1-1 olemata. Korra oli poist ja vaatame seda olukorda, nüüd on viimane olukord, tuleb sinne pallkasti, kes saab? Korra läheb selle välja ja korras.